Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie Edmond Isidora riba e djamas seis di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos por tin bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamas seis di mei. E título ta E Lamchi di Pasku. E buki di Revelashon ta referí na Hesus komo e Lamchi kasi 30 biaha for di e promé dianan di e plan di redenshon. E pueblo di Dios a usa lamchi komo un símbolo di e Mesias benidero. Abel a ofresé e mihó parti di e promé lamchinan ku a nanse di su karnénan, Génesis kuater, kuater. I promé ku Israel a sali for di Egipto pa e Tera Primintí, nan a haña instrukshon pa redemí tur e promé yunan di hende òf animal ku un lamchi di un aña bieu, Éksodo diesdos, sinku. Nos ta bai lesa Éksodo 12, 1 te ku 11, Isaías 53, 7 i 8, Promé Korintionan 5, 7 i Revelashon 5, 6. Kiko e versíkulonan aki ta siña nos tokante Hesus komo e sakrifisio di Pasku? Kiko esei ta nifiká pa kada un di nos? E ta bisa, Awor señor a bisa Moises i Aron na e tera Egipto, E luna aki lo ta kuminsamentu di lunanan pa boso, e mester ta e promé luna di aña pa boso. Papia ku henter kongregashon di Israel, bisando, Riba e di dies dia di e luna aki kada un di nan mester kohe un lamchi pa su mes, segun e hendenan di e kasnan di nan tatanan, un lamchi pa e hendenan di kada kas. Awor, si e hendenan di kas ta muchu poko pa un lamchi, e ora ei e hòmber ku su bisiña mas serka di su kas mester kohe un lamchi segun e kantidat di persona den kas, konforme loke kada hende por kome. Boso mester parti e lamchi. Boso lamchi mester ta un bestia machu sin defekto di un aña. Boso por kohe for di e karnénan òf for di e kabritunan i ward'é te na e di dieskuater dia di e mes un luna. E ora ei henter e asamblea di e kongregashon di Israel mester mat'é ora nochi ta sera. Ademas, nan mester kohe un poko di e sanger i pone esaki na e dos kozeinnan na banda i na esun ariba di porta di e kasnan kaminda nan ta kome e lamchi, i nan mester kome e karni e mes un anochi ei, gerooster riba kandela, i nan mester kome ku pan sin zürdei i ku yerba marga. No kome kuru ni herebé den awa, sino mas bien gerooster riba kandela, tantu e kabes komo su patanan, huntu ku su shirishiri. I no laga nada di dje te su manesé, ma tur loke sobra di dje te su manesé boso mester kima ku kandela. Awor, asina boso mester kome, ku boso heup fahá, boso sandalianan na boso pia i ku boso baston den boso man, i kome purá purá. Ta e Pasku di Señor. Isaías ta bisa, E tabata ta oprimí i e tabata afligí, tòg e no a habri su boka, manera un lamchi ku ta wòrdu hibá pa mata i manera un karné ta ketu dilanti su peladó, asina e no a habri su boka. Pa medio di opreshon i huisio nan a bai kuné, i pa loke ta su generashon, Ta ken a konsiderá ku el a wòrdu kòrtá kitá for di e tera di e bibunan pa e transgreshonnan di mi pueblo ku tabata meresé e gòlpi? Promé Korintionan ta bisa, P'esei, saka e zürdeg bieu afó, pa boso por bira un mansa nobo sin zürdeg, manera boso ta di bèrdat. Pasobra Kristu, nos Pasku, tambe a wòrdu sakrifiká, Revelashon sinku seis, I mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, un lamchi pará manera matá, kende tabata tin shete kachu i shete wowo, kualnan ta e shete spiritunan di Dios, mandá den henter mundu. Añanan despues di morto, resurekshon i asenshon di Kristu, Pedro ta reflekshoná riba loke a sosodé i el a skirbi, Boso sa ku a paga pa libra boso for di e bida bashí ku boso antepasadonan a laga pa boso, no ta algu pasahero, manera oro òf plata a paga pa boso, pero ta sanger presioso di un lamchi sin mancha òf defekto. Anto Kristu ta e lamchi ei. Promé Pedro un, diesocho i diesnuebe. Hesus a biba esun bida humano ku tabata ta satisfasé e santidat di Dios. Nos tur a peka, i e manera ku nos ta biba nos bida pekaminoso literalmente ta papia mentira di e naturalesa di nos Kreador. Sin embargo, Hesus a bira e último Adam, Promé Korintionan diesinku 45. Kaminda nos a faya, el a biba perfektamente. Den su humanidat e tabata tur loke rasa humano mester tabata. El a reflehá e gloria di Dios perfektamente. I el a bisa Felipo, Esun ku mira mi, a mira mi Tata. Juan dieskuater nuebe. Mientrastantu a krusifiká Hesus riba dia di Pasku. Loke mas ta demostrá ku e ta e lamchi antitipo. Den Juan diesocho, diesnuebe, binti, Hesus a bisa ku nunka e no a papia nada na skondí pa loke ta trata su doktrina. Di forma paralelo, pa loke ta trata e lamchi di Pasku den Éksodo diesinku, sinku i seis, a instruí e yunan di Israel pa skohe un lamchi pa Pasku i ward'é òf eksibié durante e dianan promé ku e sakrifisio. Ora ku e sumo saserdote a kuestioná Hesus tokante su siñansanan, el a referí na e echo ku e mes tabata eksibí abiertamente den tèmpel pa tur hende por a konsider'é. Su bida Su obranan, su siñansanan tur a revelá ken e tabata realmente. E ta e Lamchi sin defekto, e ekspreshon di mas poderoso di e hustisia i gloria di Dios. Kon nos por reflehá e karakter perfekto di Hesus den nos propio bida mihó? Amen, amen, rumannan. Aleluya. Esei ta e les di djamar seis di mei, e lamchi di Pasku. Danki ku bo tune, ku nos por a studia esaki tambe huntu. Nos yega na final di e les di awe i mi a kaba ku mi parti. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta sedibo sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero semper mi a bisa bo ku bo no por sali afó ku tin kos ta stroba bo. Sherry. Mañana mañana nos a sigui e mesun sheitu di tur dia. Keda di chun rumannan pasobra kos ta kada dia mas hot. Kandela. I no keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.